Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. نواصل درسنا في علوم الشرع أو في قسم علوم الشرع. الآن سنتعلم وندرس في مدى أصول الفقه ونستعمل الكتاب اللمع للإمام أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى. وصلنا في باب بيان الفقه وأصوله. بين الفقه وأصول. الآن نأتي إلى الفقه. قبل أن نواصل أو نستمر كلامنا، الفقه ممكن كما عرفنا نعرف لغة واصطلاحا. أما الفقه لغة بمعنى الفهم، كما قال الله سبحانه وتعالى: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. هذا معنى الفقه بمعنى فهم. إذا تعلمنا الفقه تصورنا في ذهننا ونحن نتعلم المسائل الاجتهادية أو الظنية بالخلاف في العقيدة. أما العقيدة لا نتعلم بالاجتهادية، ولكن نتعلم في المعلوم بالضرورة. المثال يعني العقيدة لم تكن اجتهادا كتحريم الزنا، تحريم الخمر، وتحريم الربا، كتحريم الزنا والخمر والربا. هذه أشياء لا تعتبر بمسائل الفقهية، أو ليست المسائل الاجتهادية، ولكن ضرورية. ولا نقول مثال العلماء حرم الخمر والزنا والربا، لا، هذه أشياء لا تعتبر ضرورية، ولكن لا تعتبر اجتهادية، لم تكن اجتهادا من العلماء. العلماء لا يجتهدون في مسائل الضرورية أو معلومات بالضرورة. يعني الضرورة هذا الحكم نزلت من الله سبحانه وتعالى. إذا لم يوجد الحكم في القرآن والحديث ماذا سنفعل؟ ونفعل في الاجتهاد. وكذلك يعتبر الفقه، من تعلم الفقه وكذلك هو تعلم الظنية. ولا نقول قد إياه. ممكن وجدنا بعضنا بعضا أو في مجتمعاتنا من تعلم الفقه كأنه هو تمسك بالقول الواحد، ولكن إذا فهم هذا الرجل أن الفقه في المسألة الفقهية أو في المسائل الفقهية والمسائل الاجتهادية يعتبر الظن، من اجتهاد العلماء، وليس بخلاف الضرورية. هكذا هذا في فهم الفقه. ثم وضع المصنف رحمه الله في تعريف فقه اصطلاحا هو معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد. انظر، طريقها الاجتهاد وليس طريقها الضرورية. هذا الفرق بين الفقه والعقيدة. أما العقيدة طريقتها ضرورية. معلوم بالضروري. معرفة أشمل وأعم من العلم. وكذلك في هذه العبارة حذفت كلمة علم. ممكن في التعريف الآخر ممكن سنجد علم معرفة الأحكام
syariah. العملية Al-amaliyah al-muktasabah. المتصل من أدلتها تفصيلية. تفصيلية. لكن هذا تعريف المصنف الإمام أبو إسحاق الشيرازي بالاختصار. بالاختصار. معرفة أعم من العلم. مثال فلان معرفة الشيء معرفة الطريق إلى طريق آخر. هذا معنى معرفة. أما العلم هو بالخاص. علم ماذا؟ خاص. هذا الفرق بين المعرفة والعلم. الأحكام الشرعية يعني الأحكام الشرعية تنقسم إلى قسمين يعني التكليفي والوضعي التي طريقها الاجتهاد. الآن نأتي إلى بيان الفقه أو تقسيم. هذا تقسيم أحكام الشرعية. هنا يوجد كما رأينا المصنف قال والأحكام الشرعية. المصنف أراد أن يبين لنا ما هي الأحكام الشرعية. الأحكام الشرعية تنقسم إلى تكليفية والوضعية. ثم ما تعرف الأحكام جمع من الحكم بمعنى لغة القضاء. ثم معنى الأحكام اصطلاحا أو شرعا يعني خطاب الله تعالى متعلق بأفعال المكلفين اقتضاء أو تخييرا. اقتضاء وتخييرا. هذا معنى الحكم اصطلاحا يعني خطاب الله سبحانه. خطاب من خطاب؟ ما خطاب هنا؟ siapa? ما الخطاب هنا؟ الخطاب هنا الدليل القرآن أو يدخل هنا السنة. يعني السنة من أين تأتي السنة؟ من الله أيضا. الأصل السنة والقرآن كله هما من الله سبحانه وتعالى كما في قوله سبحانه وتعالى وأنزل والحكمة. الحكمة الكتاب والحكمة يعني الحكمة بين سنة كلاهما نزلت من الله سبحانه وتعالى وكذلك السنة الأصل من الله سبحانه وتعالى بدليل كلمة الحكمة. نعم صحيح. والأحكام الشرعية أحكام خطاب الله تعالى يعني خطاب الله تعالى متعلق بأفعال مكلفين. الأفعال بماذا؟ بالقول والفعل والجوارح. المكلف نحن عرفنا مكلفنا عرفنا مكلفا ممكن البالغ البلوغ الإسلام وغيره. هذا مكلف. ثم نأتي إلى كلمة اقتضاء. معنى اقتضاء بمعنى اقتضاء بمعنى وجوبا لازما. لا لازما. حينما الله سبحانه وتعالى أمرنا بالصلاة اقتضاء. وكذلك تخييرا ممكن بين ماذا؟ بين الترك والفعل. هذا وكذلك انقضاء ممكن بمعنى هذا الاقتضاء يكون ممكن في الطلب اقتضاء من طلبا نوعا. ممكن طلب الفعل بمعنى أمر. ممكن طلب الترك بمعنى نهي. هكذا وغيرهما. هذا معنى اقتضاء بمعنى لازما أو بمعنى طلبا. أما تخييرا ممكن في الخير المباح ممكن بين في الخير. هذا معنى الأحكام الشرعية. ما هي الأحكام الشرعية؟ الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه. من الواجب إلى المكروه سميت بالتكليفية. لكن هنا
musannif wada'a hakam al-wad'iyah isnatain faqat was-sahih wal batil amma asy-syarr wal man' was-sabab lam yadha' lam yadhkur al-musannif rahimahullah. Al-an nati ila fi kalimat al-wajib. Huna al-wajib awal wujub. Al-wajib lugatan bi mana? Saqata. Saqata. Al-wajib bina saqata. Huma ta'rif al-wajib atau al-wujub. Ama al-wajib ismul fa'ilah. Ama al-wujub masdar. Huma huwa qala al-muallif ma ta'allaq al-iqab bitarkihi was-salawatil khams waz-zakawat warada wal wadi' wal maghsub wa ghairi dzalik. Hadha mana al-wajib. Man taraka lahu al-iqab. Hadha al-ma'na bil basit bil yasir, yani bil ikhtisar. Al-wajib bimana man ma tarakahu lahu iqab. Hadha ma'na wajib. Lakin huna idza ra'ayna idza nadharna fi hadha at-ta'rif madza sanafham fi hadha at-ta'rif limadha al-muallif wada'a hadha at-ta'rif bi ikhtisar laysa mutawwal laysa al-mutawwal ma'na huna yani mungkin al-muallif arada an yufahima mana fit ta'rifat hatta la tashtagil uqulana hatta la tashtagil uqulana fi ta'rifat ma ta'ala al-iqab bi tarkiha khalas ya bil ikhtisar. Thumma wal mandub ma yata'allaq as-thawab bi fi'lihim. Mungkin fi mustalah al-akhar al-mustalah min al-mandub mungkin arafna mustalah an-nafl was-sunnah wat-tatawwu' thumma mungkin nadkhul fil mubah al-mandub atau mustahab alaysa mubah mustahab yu'tabar mandub lakin ala darajah. Mal farqu baina an-nafl wal tatawwu' yani at-tatawwu' huwa yajtahid fi nafsihi fi amrin ma. Misal fulan kallafa bi nafsihi ana uridu an aqra al-Quran kulla yawmin juz'an wahidan. Kulla yawmin. Hadza bimana tatawwu. Walakin hadzal amr yu'tabar li nafsihi faqat. Hadza ma'na tatawwu bi khilaf an-nafl was-sunnah wal mustahab. Amma tatawwu yarji' ila nafsihi. Walakin hadza amr laisa amr wajiban. Walakin huwa yujibu li nafsihi kama qultu ana yani urid an aqra al-Qur'ana kulla yawmin juz'an wahidan. Ya, huwa nawa fi qalbihi sayaqra al-Qur'ana kulla yawmin. Hadza mana tatawwu yani kullifa ila nafsihi atau kullifa ila nafsihi man tatawwu. Ma ta'allaq as-thawab bi fi'li wa la ta'allaq al-iqab bi tarkihi kas salatin nafl wa sadaqati tatawwu. Mungkin narji ila sadaqat tatawwu mungkin huwa azama fi nafsihi min as-sadaqah wal infaq wa qala kama qultu anifan fi qiraatil Qur'an ana kullu yawmin sa'unfik misal alaf rubiah atau ashar alafat rubiah. Hadza mungkin sadaqah tatawwu. Minal ujrah huwa yu'allim wa aqallu ujrah. Nah, mungkin hadza amru arada as-sadaqah wal infaq. Walakin huwa kallafa li nafsihi wa ti kaza. Walakin hadza
syaklu tatawwu. Huwa kama fulan arad an yaqra al-Qur'ana kulla yawmin juz'an wahidah. Hadha mana tatawwu. Walakin nafsul ma'na bil mandub hakadha. Wa kallafa fi nafsihi. Wa ghairi dzalika minal qurbi al-mustahabba kullu ma yustahabba. Al-anati ila al-ahkam syar'i al-thalitha wal mubah ma la thawaba fi fi'lihi wa la iqaba fi tarkihi ka akli at-tib thumma wa labs an-na'im. Yani na'im bimana raqiq. Na'im bimana raqiq wan naum wal mashi wa ghairi dzalika minal mubahat. Amma an-naum yani wal akal min amri min tabi'i jibiliyah walakin fi hukum mubah. Thumma na'ti ila ar-rabi'ah al-ahkam ar-rabi'ah al-mahdhur, yani ma ta'allaqa al-iqab bi fi'li atau al-mahdhur lugatan bi mana mamnu' kazina wal liwat wal ghasb was sarqah wa ghairi dzalika minal ma'asi. Hadha mana yani al-mahdhur, yani mana asy-syari' mana asy-syari' bi fi'lih. Wal makruh ma tarakahu afdal min fi'l makruh kas salat ma'al iltifat. Mana iltifat? Yani huwa yaminan wa shimalan. Was-salat was-salah fi a'tan. As-salah fi a'tan yani mawdi' raus al-ibil atau baul ibil. Hadha makruh. Walakin limadha makruh? Yani la makan qabih. Thumma washtimal as-samma. Mana ishtimal as-samma? Huwa laffa. Mana laffa? Laffa thawbahu huna. Hadha ishtimal as-samma. Huwa laffa thawbahu. Huwa laffa thawbahu. Misal rajulun lahu qamis lakin طويل ثم هو كذا في الحكم مكروه. في الحكم مكروه. ما الأولى يعني تركه. الأولى ترك لف هكذا. ده معنى مكروه. الآن نأتي إلى الأحكام الوضعية الصحيح ما تعلق bin nufuz. Mana an-nufuz huna yani qabul. An-nufuz huna bimana qabul. Yani anal amala as-sahih yaqbalu wa yamdi. Hadha ma'na an-nufuz. Yani misal fulan fi wudu'ah sahih wa kadzalika maqbulah maqbul fil ibadah atau qabul fil ibadah wa hasala bi al-maqsud wa kadzalika bimana maqbul. Kasalatil jaizah. Mana as-salatul jaizah? Mujziah. Kasalatul jaizah bimana al-mujziah. Wal buyu' al-madiyah yani al-bay' as-sahih. Al-bay' as-sahih. Ada makna yani al-madiyah an-nafidha as-sahih sahihah. Huwa fa'ala al-bay' walakin fi tanfithihi nafidha as-sahihah atau qabul. Hadza manasa as-sahih. Misal yujad al-bai' wal mushtari ma'al aqd wa ridha. Kadzalika sumya al-buyu' al-madiyah bimana an-nafidhatu as-sahihah. Mana nafidhah? Laysa bimana nafidhah huna min at-tanfidh al-fi'l al-amal al-amal. Misal idza tawaffarat asy-syurut takunu
صحيحا إذا توافرت الشروط تكون صحيح هذا معنى صحيح يعني المراد هنا يعني توافرت الشروط يعني معنى أكمله أكمل الشروط ومعنى توافرت الشروط ستكون صحيحا في الفعل أو في العمل هكذا. نعم. والباطل بخلاف من صحيح ما لا يتعلق به النفوذ ما لا يتعلق به قبول يعني ممكن هو يوجد ممكن في البيع ممكن يوجد العلة في البيع ممكن هذا البيع غير صحيح أو باطل ممكن في النكاح بلا ولي النكاح باطل كما Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la nikaha illa biwali walakin bikhilaf Hanafiyah Hanafiyah yani ajaza an-nikah biduni wali mas sabab lianna an-nikah ashbaha al-bay' atau al-buyu' la yahtaj ila al-wali walakin hadha qaul batil يعني يعتبر في حديث النبي صلى الله عليه وسلم ورد في حديث النبي صلى الله عليه وسلم لا نكاح إلا بولي إلا البكر الآن ممكن وجدنا بعضا ممكن للأرملة أرادت أن تتزوج المراد بدون ولي والولي حقا يوجد ولي ولكن المعنى هنا يعني بدون إذنه ممكن أتى رجل أراد أن يخطب قال ماذا الأرملة أحبه بدون إذن ولي بخلاف بكر إذا لم يأذن الولي لم يكن الزواج ولكن بخلاف الأرملة الولي لا يقبل ولا يريد ولا يحب ولكن المرأة الأرملة يعني أرادت أن تتزوج معها النكاح صحيح ثم نأتي إلى إلى نأتي ولي الأضل الأضل يعني وليها حقيقة موجودة موجود ولكن ما أراد أن يزوج ونرفع هذا الحكم إلى المحكمة ونأتي إلى الحاكم يا حاكم أنا أريد أن نتزوج مع بكر ولكن منع معنا وليها ماذا سيفعل الحاكم يعني أنت نعم تتزوج هنا يعني بالولي الأضل سميت بالولي الأضل هذا في مسألة بكرية المسألة بكرية وكذلك أما في الأرملة لا يعتبر ولي يعني بمعنى بدون إذنه هذا معنى الأرملة أو الطيبة بدون ولي يعني بدون إذن ولي أو هو كأنها تتزوج بنفسها يعني أتى الرجل ثم تكلم مع وليها هذه مرأة طيبة أو الأرملة أراد أن أتزوج بها أراد أن يتزوج بها ولكن الاتفاق هنا الإذن هنا بنفسها أنا أريد أن أتزوج به بدون إذن ولي ولكن بعد ذلك بعد الخطبة ثم من الولي يريد أن يزوج لا حرج لا مانع الأول في الخطبة بدون إذن ولي أو في الكلمة هو نوى أن يتزوج بها
Walakin idza lam ya'zan al-wali al-bikr al-armalah turid. Fan-nikah yani sayajri. فالنكاح سيجري سيمشي إلى مثال ثم هو يتكلم مرة أخرى من سيكون وليها مثال إذا ولي أبوها اتفق نعم يمشي إذا لم يتفق ممكن نرفع إلى ولي الأضل هكذا ماذا ولا المقصود كالصلاة بغير طهارة وبيع ما لا يملك وبيع ما لا يملك مثال رجل لم يملك بضاعة أتى أو يأتي إلى دكان آخر هو قال لحظة دقيقة سأحمل البضائع هذا يكون البيع بيعنا لا يجوز البيع بيعنا لا يجوز البيع بيعنا هو ممكن لكن هو إذا كانت الوسيلة لا حرج أنا سأخذ ثم كذا لا حرج لكن هو يأخذ من دكان آخر ثم يبيع بثمن آخر هذا نعم هذا بيعا لا يجوز البيع في الحياة الإسلام لا يجوز وغير ذلك مما ما لا يعتد به من الأمور الفاسدة ممكن الحاج يجمع يجامع زوجته هذا الحد فاسد أو باطل فصل نأتي إلى فصل يعني معنى أصول فقه أما أصول الفقه فهي الأدلة التي يبنى عليها الفقه يعني يبنى عليها الفقه ممكن إذا عرفنا في المقدمة طريقة متكلم وطريقة فقهاء أما الفقهاء يبنى على الفروع أولا أما المتكلم بني على يعني نعم صحيح بني على من القواعد هكذا بخلاف الفقهاء ثم هنا ما يتوصل به إلى الأدلة على سبيل الإجمال يعني الحكم مثال الحكم هنا الصلاة حكم صلاة واجب لماذا الصلاة واجبة لماذا الصلاة واجبة يعني الصلاة واجب من أين نحن نعرف حكم فقهي في الصلاة واجب من أصول الفقه لأن الله سبحانه وتعالى أقيموا الصلاة الأمر يقتضي للوجوب وكذلك يعتبر الحكم في الصلاة واجبة هذا معنى فهي الأدلة التي يبنى عليها الفقه وما يتوصل به إلى الأدلة على سبيل الإجمال هذا تعريف اختصار يحتاج إلى البيان أو ممكن في معنى آخر أصول فقه ممكن نحن نفصل أو نعرف لقبا وعلى معنى أو إضافية من أصول الفقه الأصول من الأصل أصول جمع من الأصل هو ما بني عليه هذا أصل لغة ثم بمعنى آخر فقه يعني بين إضافية ولكن لقبا بعد ذلك بمعنى لقبا وعلما هكذا ثم إلى استلحاد يعني أصول الفقه هي القواعد التي بها القواعد تعرف بها الأحكام الشرعية الجمالية المعنى الجمالية يعني جميع الأدلة ثم من هذه الأدلة ستكون واجبا حراما ومكروها وغيره هكذا ثم والأدلة ها هنا خطاب الله عز وجل الأدلة جمع من دليل
wa khitabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ini Sunnah. as-sunnah. Yani al-adillah mungkin anda ba'di al-ulama qassama al-adillah bainal qismain. Al-adillah al-mubasyarah wal adillah ghair mubasyarah. Ma makna al-mubasyarah? Quran sunnah. Min Allah subhanahu wa ta'ala. Amma bi ghairi Allah subhanahu wa ta'ala sumia bil ghair mubasyarah. Yani mungkin qassama al-ulama al-adillah bainal qismain mubasyarah wa ghair mubasyarah. Amma al-mubasyarah Quran was sunnah wal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma siwahuma yani bimana ghair mubasyarah, bimana ghair mubasyarah. Thumma wa af'alihi, yani wa af'alihi yani fi ta'atihi wa iqrarihi, yani iqrar kama iqrar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yamna syai'an minal fi'l, la yamna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'an minal fi'l wa ijma'al ummah. Hadza dalil lah, ijma'al ummah ya, na'am qat'ihi. Walakin fi ad-dilalah al-ijma' aqdam minal Quran wal hadis fil dilalah. Na'am, al-farqu baina dilalah wal adillah Aqwa. na'am, wal qiyas wal baqa' ala hukmi asli, yani istishab inda aqdami hadhil adillah huna wal baqa' ala hukmi al-asl, yani fi zaman al-madi al-hukm fi zaman al-madi kana mawjudan, walakin bi murri az-zaman wa hadzal hukm baqa' wal baqa'ah hakadha. Hadza sumiya bil istishab. Thumma wa fataya al-alim fi haqqil amma wal fatwa al-alim fi haqqil amma. Hadhihi tu'tabar al-adillah wa tuqassam al-adillah mubasyarah wa ghair mubasyarah. Amma mubasyarah minal Quran wal hadis. Nanti ila fasal wa may tawassalu bihi ilal adillah. Fa huwa al-kalam ala tafsili hadhil adillah wa wajhiha. Yani ala wa wajhiha huna bi anna wajh dilalah. Kakanu wajhud dilalah kaun dali kanu kana yakunu dalilan. Wajhud dilalah yakunu dalilan alal hukm kadzalika min jihad kauni nassan. Hadhihi dilah nas wa zahir wa amar wa nahi wa ghairi dzalika sumiya bi wajh dilalah wa tartib ba'diha ala ba'di, misal Quran wa sunnah ijma' qiyas summa hadis ahad hadis mutawatir summa ahad summa nas wa zahir. La nuqaddim ba'daha ba'da. Misal fi tartib adillah quddimat al-Quran summa al-hadis summa ba'da dzalika al-ijma' wal qiyas summa ba'da dzalika fi misal fil dilalah nas zahira summa muawwalah summa wa nas zahir wa muawwal wa kadzalika wa khamsah fi tartib al-adillah. Anda ada dalil kiam fata. Summa wa awwalu ma yabda'u bihi al-kalam ala khitab ilaihi azza wa jalla wa khitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li'annahuma aslun lima siwahuma minal adillah. Hadza bayan minal musannif wa yadkhulu fi dzalika aqsamil kalam ba'da dzalik sanata'allam fi bab al-akhar bab aqsam al-kalam aqsam wal haqiqah wal majaz wal amr wal nahy wal umum sanati insyaallah.
Tsumma al-kalam fi af'ali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iqrarihi. Li'annahuma yajriyani majra aqwalihi fil bayan. Tsumma al-kalam fil akhbar. Li'annaha tariq ila ma'rifah ma dzakarnahu min al-aqwal wal af'al. Naam. Hadza fil kalam ikhbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin naji ila ilmi mustalah hadisah marfu' al-aqwal, mungkin hadis Nabi min al-fa'il, min al-qaul wa min al-fi'l. Summa al-kalam fil ijma'. Ijma' lugatan bi makna ittifaq atau bi makna lazm atau al-azm atau bi makna al-azm. Hadza lugatan yani madalil fa'jma'u amrakum. Fa'jma'u amrakum fi qaulillahi subhanahu wa ta'ala. Ajma'uhu nabi mana ya'zamu. Hadza ma'na al-jima' lughatan atau bi mana al-ittifaq. Amma istilahan, mana istilahan ittifaqu al-mujtahidina min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi fi asri minal usuri ala amri minal umuri fi ahkami syar'iyah. Hadza bi taqyid wa qayyadna fi ahkami syar'iyah wa la nakun ijma' fi ghair ahkami syar'iyah. Li'annahu istabata kaunuhu dalilan bi khitabillahi azza wa jalla, yani man qala al ijma' la yujad. Hadza ghalat. Dalil al ijma' yujad fil Qur'anil Karim. Fa'jma'u amrakum fi surah Yunus al-ayah as-thaminiyah wal wahidah. Hakadha man qala lam yujad al-qiyas hadha al-jima' man qala al-jima' la yujad hadha ghalat. Hambali al-jima' aja. Hambali yu'tabar ijma'. Naam, huwa i'tarafa al-jima'. Wa khitabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anhuma yanaqid. Mana yanaqid? Yajma'. Mana yajma'. Wa khitabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni al-Qur'an wal hadits wa anhuma Allah wa Rasul. Hadza al-ijma'. Tsumma al-kalam fil qiyas. Hadza nahnu fi mazilna fi fil adillah. Tsumma kalam al-qiyas. Ma man al-qiyas? Bana al-qiyas lugatan takdir. Al-musa atau al-musawah. Hadza mana takdir. Misal fulan qistu sauban. Huwa sawa sauban. Bimadha mungkin bizira'. Mungkin bizira'. Mungkin bil meter. Hakadha. Hadza makna qiyas lugatan. Wastilahan musawatu far'il li aslin fi'lati hukmihi. Yani nahnu nusawi al-illah al-far'al li asli fi'illah wa hukum arba'ah. Wa fi hadha at-ta'rif yani yakunu al-arkan qiyas. Naam. Yani al-asl awal al-far'. Al-asl thumma al-illah wal hukmah atau maqis alaihi wa maqis alaihi. Kaza. Hadza makna qiyas. Sanata'lam insyaallah li'annahu tsabata kaunuhu dalilan bima dzakara minal adillah. Kama alimna kullu dalil kullu adillah tarji' ila al-Qur'an. Mana tarji' ila al-Qur'an? Yakni sadarat minal Qur'an. Walakin lam yadhhar. Al-ijma' mungkin la yujad, lakin dalil fil ijma' mawjud. Fajmi'u amrakum. Wa kadzalika fil qiyas mawjud fi dalil fi dalil asl fi dalil mubashir. Wa ilaiha yastanid. Thumma nadhkuru al-hukma al-shay' fil asl. Hadza fil qiyas. Lian mustahida innama
yafza'u ilahi an adami hadhil adil mam faza' khaufa. Khauf. Misal lam yujad fil Quran wal hadis aina sayati ila ijma' wal qiyas ala tartib Tertib. Nah. ثم نذكر فتيا العالم فتيا العالم فتوى Fatwa. وصفات مفتي والمستفتي والمفتي هو مجتهد Nah. والمفتي هو والمستفتي طلبه Terlalu fatwa. فتوى لأنه إنما يصير طريقا للحكم بعد العلم بما ذكر. Nah, insyaallah سنبين في باب آخر. ثم نذكر الاجتهاد وما يتعلق به إن شاء الله تعالى. الحمد لله. هذا الآن نحن انتهينا من الأدلة. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.